ביקש יעקב לישב בשלווה קפץ עליו רוגזו של יוסף, איז יעדע איינער פרעגט די באקאנטע קשיא, קומט זיך נישט פאר יעקב פאר א vacation אביסל? קומט זיך נישט קיין שלווה? יעקב האט שוין מיטגעמאכט פון פאר ער איז געבוירן, די גאנצע היסטאריע מיט עשיו, און ער איז אנטלאפן, און ער קומט פון א רייכע שטוב מיט געלט, דורות געלט, יצחק איז געווען אזוי רייך, און ער טרעפט זיך אן גארנישט במקלי ווייטער איז א ידען הזה, און דא לויפט ער אריבער צו לבן, מען מאכט פון אים חוזק, ער הייסט אים ארבעטן זיבן יאר פאר פאר אויסגענארט, און נאכן נאכאמאל זיבן יאר מיט מיט די צרות צרורות וואס ער האט געהאט מיט די לבן עשרת מונים האט ער אים אויסגענארט, און שוין מען האלט שוין צוויי יאר אויפן וועג און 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 ער קומט שוין אהיים צוריק צום טאטן, די מאמע האט ער שוין נישט געזען, רבקה האט שוין נישט געלעבט, אבער ברוך השם ער קומט שוין צוריק בארץ מגורי אביו, און. און ער וויל אביסל מנוחה. ניין, ס'קומט צו דיר נישט יעקב. וואס איז פשט? אסאך תירוצים. איינער פון מיינע רעבעס האבן געזאגט א מורא'דיגע טייער ווארט. זאגט ער אזוי, ביקש יעקב. יעקב האט געהאט איין בקשה. ווי מ'זאגט אויף ענגליש, ער האט געהאט א ultimate goal. איך דארף שלווה. איך דארף מנוחה. גענוג. איך קען שוין נישט. דאס וויל איך. גארנישט עפעס אנדערש. א איד דארף האבן איין בקשה פון אייבערשטן, שבתי בבית ה' כל ימי חיי, לחזות בנועם ה' לבקר בהיכלו. די בקשה וואס א מענטש דארף האבן, די עושה אבקש דארף זיין די שבתי בבית ה'. שלווה, יא, ס'אמת ס'קומט זיך, אבער נישט דאס זאל זיין די איינציגסטע זאך וואס איך זאל וועלן האבן. ס'איז זייער א טייער ווארט, כ'האב עס אריינגעטראכט דערין, וואסערע גוטע life skill די ווארט לערנט אויס. מאכט זיך אזויפיל מאל אין לעבן, א כולל אינגערמאן, ער האט יעצט חזרה, ער וויל אריינהאקן שטיקער, ער לערנט מער, ער לערנט ברציפות, ער איז אויסגעמוטשעט, ס'קומט ביינאכט ער דארף די פאר שעה שלאף, ער וויל קענען שלאפן, און בומס די נאכט, זיין baby איז אויף, האט פיבער, flu, די קינד, יענע קינד, ער קען נישט שלאפן, ער ווייסט מארגן האט ער א פארהער, ער דארף מאכן א בחינה, ער קען נישט געהעריג שלאפן, איך קען, איך מוז קענען שלאפן, איך מוז! ווען א מענטש נעמט עפעס א זאך אז ער מוז, איז עס צען מאל שווערער פאר די מענטש, ס'איז ס'איז זייער שווער פאר די מענטש. כ'האב מארגן א ביזנעס meeting, און ס'איז א deal וואס ליגט אויפן טיש פון שווערע געלטער, איך מוז מיר קענען צוגרייטן, איך דארף זיין קלאר, איך דארף קענען רעדן צו דעם און צו יענעם, און בומס, קומט אים אריין א עגמת נפש, עפעס איז געשען, ער קען נישט, ער האט נישט די הרחבת הדעת. פונקט יעצט, ס'הייסט איך ווארט שוין אזוי לאנג, איך קען נישט. ווען א מענטש איז זיך נישט גרייט אונטערצונעמען די זאך, זיך צו לאזן פירן, לאזן פירן פון די מציאות, די מציאות פירט זיך, נעם עס אן, ס'פאלט אראפ אזויפיל סטרעס ווען מ'נעמט עס אן, ס'לייגט צו אזויפיל סטרעס ווען מ'נעמט עס נישט אן, plain אביסל זיך צו זאגן, ס'פירט זיך אלעס פון הימל, ס'פירט זיך אלעס פון הימל, כ'האב געזען א הערליכע שיינע מעשה, דער פיטסבורגער רבי, דער פריערדיגער פיטסבורגער רבי, ער לעבט שוין נישט, ער איז געוואוינט אין ארץ ישראל, און איינער האט אים אמאל געגעבן עפעס א היטש, איינער גענומען דעם רעבן ערגעץ און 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 דער רבי האט זיך געזעצט אין די אנדערע זייט, די passenger זייט, די רעכטע זייט, און ער זעט ווי עס איז דא דארטן א steering wheel, אזא אזוי ווי עס איז דא ביי די driver איז דא דארט נאך א driver, פרעגט ער אים וואס איז דאס, די קאר דארף צוויי drivers? זאגט ער ניין, נאר ער האט א יונגל אזא, מען זאגט אויף אונז אזא ADHD יונגל, אזא hyperactive יונגל, און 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 ווען ער זיצט אין קאר דרייט ער איבער דעם קאר, איז אלעמאל א גוטע המצאה. ער קויפט אזא נאך אזא driver, ער זאגט פאר די אינגל דו drive אויכעט, איך drive און דו drive, ווען דו זעסט איך drive רעכטס, דריי דו אויך רעכטס, לינקס, drive לינקס. די זייט דעמאלטס איז די אינגעלע שטיל. האט זיך די פיטסבורג אנגערופן, אוי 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 איז דאס א גוטע געלעכטער, וויפיל מאל מאכט זיך אין לעבן צו מיינען אז אונז דרייוון, יא! אונז דרייוון, אזוי ווי מ'זאגט די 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 איז געשטאנען ביים רויט light האט געזען עס איז געווארן רויט האט ער געמאכט פאר יעדעם איינעם stop! גרין האט ער געהייסן גיין, יא, אמאל מיינט מען אז אונז דרייוון, לאז דיך דרייוון, it's self drive vehicle, ס'איז א טייערע מעשה, יא, אונז אלע זענען האבן א self drive vehicle, לאז עס אליינס דרייוון, ס'פירט זיך, כ'זאג דיר ס'פירט זיך, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער זעט, ווי זאגט די הייליגע דגל וישב ויבטחו בך יודעי שמך, מ'דארף זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, זאכן פירן זיך, ווען א מענטש וויל פייטן די מציאות, די energy וואס ער לייגט אריין, די כוחות, די סטרעס וואס ס'קאסט אים, איז נישט נארמאל, און ס'נייגט סאך מער צו. לאז דיך פירן, ס'איז אזוי געשען, דיין קינד פילט נישט גוט, צוויי קינדער זיצן אינדערהיים, קענסט נישט גיין ארבעטן, מ'דארף לויפן צום דאקטער, לאז זיך פירן, ס'איז דא יש מנהיג לבירה, ס'פירט זיך עפעס, fight נישט די מציאות, דאס אז א מענטש וויל עפעס, דאס מוז זיך נאכלאזן, איך וואלט זייער שטארק געקענט באשטיין, ס'וואלט געווען א שיינע זאך, ווען איך קען שלאפן א גאנצע נאכט קען איך בעסער לערנען די נעקסטע טאג, ס'וואלט געווען הערליך שיין, הלוואי וואלט איך געהאט די הרחבת הדעת ווען איך קום אן צו די מיטינג אז ס'זאל זיין גוט אויסגערוהט און prepared, הלוואי! אבער ווען זאכן מוזן, מוזן מוז זיין איין זאך, מען מוז זיך לאזן פירן. דאס איז עס. מען מוז זיך לאזן פירן. איך בין אמאל ארומגעפארן מיט מיינס א ידיד אויף מקומות הקדושים יארן צוריק. ער הייסט הרב החסיד ר' פנחס ברוין, ער וואוינט אין שיכון סקווער. אונז זענען ארומגעפארן אין יוראפ. האט מען דעמאלטס געזאגט א ווארט צו מיר אריין אין די ביינער, איך קען עס קיינמאל נישט פארגעסן. זיין טאטע האט געהייסן רבי יצחק ברוין, ער איז געווען א בעל הבית, א תלמיד חכם, א דורכגעווייקטע חסידישע איד, און ער איז געווען א געלאנטע תלמיד, ער האט געלערנט ביי מיין עלטער זיידע געלאנטע רב, איך געדענק אים נאך, א איד וואס האט געלעבט מיטן באשעפער, האט דער ר' פנחס מיר געהאלטן אין איין זאגן, ווען מ'פארט ארום אין די פרעמד, ס'מאכט זיך כסדר זאכן, שהדרך ממארת הממון, ס'מאכט זיך אייביג expensive זאכן unexpected, און יעדע מאל ס'האט זיך געמאכט אזא זאך, האט ער געזאגט מיין טאטע פלעגט אייביג זאגן, אויב וויל ער אזוי וויל איך אויכעט, אויב וויל ער, די אייבערשטער וויל אזוי, וויל איך אויכעט, ס'פיין איך האב מיך לאזן פירן. ס'מאכט עפעס רואיג, ס'ברענגט עפעס א רואיגקייט, ס'טוישט נישט די מציאות, ס'מאכט רואיג. ווען א מענטש איז גרייט אנצונעמען די מציאות ווערט ער רואיג. כ'האב אזוי געלאכט אמאל געווען ביי א חתונה, און ווייסט מ'טאנצט און מ'שפרינגט, די בחורים מ'האפקעט, אין די זייט זיצט עפעס א עלטערע איד, עפעס א עלטער פעטער און ער דרימלט. כ'טראכט צו מיר, ס'האקט די music, דא טאנצט מען, וויאזוי קען ער שלאפן? ווען א מענטש וויל זיך אראפלייגן אין בעט און עפעס א קינד שרייט עפעס, איך קען נישט שלאפן, ער מוז אנצינדן א noise maker אז ער קען נישט שלאפן, ער מוז אנצינדן, ווייל ס'שטערט אים. וויאזוי קען זיין דער איד קען דא שלאפן ווען ס'איז דא אזעלכע music? איר ווייסט פארוואס? ווייל ער האט געוואוסט ער איז ביי א חתונה, און ער האט געוואוסט ס'וועט זיין music, און ער האט געוואוסט אז ס'אקעי, און ער האט עס אנגענומען. ווען מען נעמט עפעס אן קען מען אפילו איינשלאפן אויכעט, ס'קען זיך טוהן, ס'קען זיך רעש'ן, ס'קען זיך, און איך קען שלאפן. פארוואס? ווייל איך בין גרייט פאר דעם, כ'האב געוואוסט איך בין יעצט ביי א חתונה און ביי א חתונה טאנצט מען. ווען איך ליג אין בעט מוז זיין שטיל, ס'מוז זיין רואיג, ווייל יעצט בין איך אין בעט און איך מוז קענען שלאפן. מען מוז נישט. ס'איז א שיינע זאך ווען א מענטש גייט אריין אין בעט זאל קענען שלאפן 100%. איז דער ביקש יעקב לישב בשלווה, דאס איז געווען דער פראבלעם. דער בקשה, זיין ultimate goal איז געווען נאר צו צו זיין בשלווה. און דאס איז א זאך וואס א מענטש מוז כסדר חזר'ן. יש מנהיג לבירה, דער אייבערשטער פירט מיך, ער ווייסט וואס איז גוט פאר מיך, און ער ווייסט פונקטליך וואס עס גייט זיך אויסלאזן, און איך גיי מיך לאזן פירן. כ'האב געהערט א מורא'דיגע מעשה וואס איז יעצט געווען אין די זומער דא ביי אונז אין מאנסי, כ'האב עס געהערט פון איינער וואס האט עס געהערט פון א שוועסטער, ס'איז ס'איז געווען יעצט ממש דא, כ'האב יענעם גערופן איבערפרעגן די מעשה, עפעס א ווייבל וואס איר מאן איז א כולל אינגערמאן, יארן וואס ער לערנט אין כולל און פארשטייט זיך אז ברויט אויפן טיש איז א עסק, ס'זאל זיין ברויט אויפן טיש, די קינדער זענען אונטערגעוואקסן, ס'איז דא אסאך הוצאות, ס'איז יעצט געקומען פאר יום טוב, און בעירום וחוסן כל, ס'איז נישט דא, ובידו אין לפורט אפילו שווה פרוטה, ס'איז נישט דא אויף יום טוב צו מאכן. און די ווייב האט זיך געגעבן א כאפ אן פאר איר, און זאגט פאר איר מאן, מען דארף גיין ארבעטן, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין געלט, וואס גיימער טון, ס'איז נישט דא. און זאגט ער, הער מיך צו, איך זיץ און איך לערן, און דער אייבערשטער וועט שוין שיקן, איך, איך וויל לערנען, איך וויל טון דער אייבערשטער'ס רצון, דער אייבערשטער וועט שוין שיקן. די ווייב אויף די מינוט איז געווארן אביסל, ווי מ'זאגט, פארצווייפלט, אבער נאכדעם האט זי זיך געגעבן א כאפ און זי געבט זיך א רוף אן צום באשעפער, יא, מען רעדט צום באשעפער! קען אריינקוקן אין די מדרש די וואך וויאזוי יוסף הצדיק האט גערעדט צום באשעפער און געווען ביי פוטיפר אין די שטוב, ער האט געבעטן פון אייבערשטן איך זאל האבן חן בעיני אדוני, קוקטס אריין אין מדרש רבה, מען רעדט גערעדט צום באשעפער, און זאגט פארן אייבערשטן אוי אייבערשטער איך האב צוויי ברירות, איך האב דא א משפחה מיט קינדער, איך האב נישט קיין געלט, איין ברירה איז, מיין מאן האלט נישט ביים ארבעטן, דאס איז נישט קיין ברירה, ער האלט נישט ביים ארבעטן ער וויל לערנען, איך האב צוויי ברירות, איך קען מיך גט'ן און בלייבן מיט א משפחה מיט קינדער, ווי מען זאגט פאריתומ'טע קינדער בחיי האב און מיט פארצרה'טע קינדער, אדער באשעפער, בלייב איך אזוי ווייל דאס איז דיין רצון און דו פירסט מיך אויף אזא וועג, איך גיי מיך לאזן פירן און דו וועסט מיר שוין שיקן וואס איך דארף. און איך מיין אז דאס גייט זיין מיין decision. איך בלייב מיט מיין מאן. ער זיצט און ער לערנט, ער טוט דיין רצון, און איך וויל טון דיין רצון, העלף מיך קענען טון רצון בעלי, העלף מיך קענען שטיצן מיין מאן צו לערנען, און ס'קומט א יום טוב, איך דארף געלט, געב מיך געלט. ס'איז איר איינגעפאלן א שידוך אין יענע טעג. א יונגע ווייבל, איינגעפאלן א שידוך, טראכט איך לאמיך עס אנטראגן. און מ'האט עס אנגעטראגן, ס'האט זיך געפירט, ס'האט זיך געענדיגט און מ'האט געמאכט אפאר טויזנט דאלער, דאס איז דאך די פרייז. און וויאזוי גייט? ס'קעטשי. אה, דו קענסט? איך האב עפעס א המצאה פון א שידוך, ווילסט עפעס טון? און יא, און אין יענע חודש האט זי אויסגעפירט אפאר שידוכים, און זי געמאכט מער געלט ווי סתם א אינגערמאן א ארבעטער מאכט א חודש לכבוד יום טוב. יא, אונזער בקשה איז איין זאך, שבתי בבית השם, צו טון די אייבערשטער'ס רצון, ווי איך האב אמאל געזען א זייער א שיין מאמר, זאג נישט פארן אייבערשטן דיינע צרות, זאג פאר דיינע צרות אז ס'איז דא א באשעפער אויפן וועלט, ער פירט עס, ער ווייסט פונקטליך וואס איז גוט, אז ער וויל אזוי, וויל איך אויכעט.